Сэлам гуапэ фызохыр, ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Нэтыныр езыгъэкӏуэкӏыр Емуз Баязытщ. Ныщхьэбэрей ди зэхуэсыр Адыгэ Хасэхэм я къарур зи фӏэщыгъэцӏэ нэтыным теухуащ. Ди зэпсэлъэныгъэм хэтыну хьэщӏэхэр къезгъэблагъэкӏэрэ зэхуэсыр къызэӏусхынущ. Япэщӏыкӏэ Черфед зи фӏэщыгъэцӏэ Адыгэ Федерасионым и тхьэмадэ нэхъыщхьэ Баж Нусрэт ди хьэщӏэ лъапӏэр къызогъэблагъэ. Нусрэт бей, фӏэхъус апщий. Тхьэшъуегъэпсэу, Тхьэразэ къышъуфэхъу. Сэлам гуапэ къышъосэты. Алейкум сэлам. Иджы Европэ Федерасионым и тхьэмадэ нэхъыщхьэ Вэрокъуэ Затий къезгъэблэгъэну сыхуейт. Затий къеблагъэ, фӏэхъус апщий, си къуэш. Упсэу, Емуз, арэзы къыпхухъу фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ныщхьэбэ упсэу, упсэу, ди деӏуэгъу лъапӏэ. Ныщхьэбэ ещанэу КАФФЕД зи фӏэщыгъэцӏэ Адыгэ Федерасионым и тхьэмадэ нэхъыщхьэм и къуэдзэ Мамхэгъ Мутлу къытхэтыну, ди хьэщӏэу зэпсэлъэныгъэхэм къытхэтыну арати, и адэр, си гугъэмкӏэ, сымаджэ хъури занщӏэу ахуэдэу зы гузэвэгъуэ къалъихьаси, дэрикӏ Тхьэм узыншэ ищӏыж. Я ӏуэхур Тхьэм дигъэпсынщӏэ жыдоӏэр. Мыдрейуэ ди мысым щӏэддзэнщ дэ Тхьэм жиӏэм ди нэтыным хуэмурэ. Мыбдежым адыгэм я хабзэу щытащ хьэщӏэ къахуэкӏуа нэужьынкӏэрэ псы нэхъыбэ, лъэмыж нэхъыбэ къикӏар нэхъ хьэщӏэ лъапӏэу ябжу. Араси, мыбдежым Затий нэхъ жыжьэщ, модэ нэмыцэм нэсхункӏэ, Германием нэсыху псы нэхъыбэ къикӏауэ жыдоӏэри, Затий нэхъапэкӏыщӏэ псалъэ естыну сыхуейщ. Затий хъуну щытым, мыбдеж цӏыхубэм уей укъацӏыхум, укъэзмыцӏыху иту къыщӏэмыкӏын, ауэ хъуну щытым моуэ уи биографи хуэдэу, тӏэкӏу укъызыщалъхуа щӏыпӏэ, сэ сщӏэрэ уи ӏэнатӏэ, уи лэжьыгъэхэм теухуауэ Кӏэщӏу зыкъэдыбгъэцӏыхуам ди гуапэт. Нтӏэ, си гуапэщ. Сэ Тыркум Узуняйлэ Мударей къуажэм сыкъыщалъхуащ. Си унагъуэ лъэпкъыр Вэрокъуэщ. Иджыпсту илъэс плӏыщӏым и гъунэгъу хъуауэ Европэм сыщопсэур. Европэм сыкъэкӏуа иужьынкӏэ мыбы Хасэхэм дыкӏуэ-дыкъэкӏуэжурэ, хасэм дыхэтурэ нобэрей зэманым дыкъэсащ, иджыпстуни си къалэныр мы хасэхэм и ӏуэхураси, мы Европэм щыӏэ адыгэ хасэхэм къабгъэдэкӏыу федерацэм и тхьэмадагъэр сэ къыслъагъэсауэ ар си пщэ илъу абы яужь ситщ, абы сытолэжьыхь. Мюнхен сыдэс, ӏуэху къалэну, си щхьэ ӏуэхуу зы ӏуэху цӏыкӏу сиӏэуэ, абы яужь ситщ. Иджыпсту жысӏэну сэ стеухуауэ мыхэращ щыӏэри, арэзы къыпхухъу, Емуз. Упсэу, упсэу, си къуэш. Нусрэт бей, уэри аращ, дэ ди адыгэ цӏыхубэмикӏ, дэтхэнэ зымикӏ фӏы дыдэу укъацӏыхур, ауэ уэ уи жьэкӏэ жыпӏауэ закъебгъэцӏыхуам ди гуапэ хъунут, уи къалэн узыщылажьэр, хамэ къэралхэми ущолажьэр, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, закъебгъэцӏыхуам арат. Сэри Токат Эрбаа къалэшхуэм Джамбулат яӏоу къуажэм сыкъыдэхъуагъ, ай ины сыкъыщыхъугъ. Эрбаам сыщеджагъ. Етӏанэ Истамбулым сыкъакӏуи Истамбул университеты tıp факультеты сыухыгъэ. Сынэ ӏаз, сынэ доктор, нэ ӏофым сеплъы. Истамбулым сыщэлажьэ, Холландам, Роттердамым сыщэлажьэ. Нэ ӏазэм иужь сит. Черкес Dernekleri Federasyoным сыритхьамат. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Зати, удейкӏэ зызогъазэ, сэри япэ упщӏэр мыпхуэдэу уэстыну сыхуейт. Европэ Адыгэ Зэгухьэныгъэр Федерасионым Дапщэщ щаухуар? Хасэм сыт хуэдэ къалэн зыхуигъэувыжар, и миссион жытӏэнущ. Абы и гугъу къытхуэпщӏам арат. Нтӏэ, си гуапэу къэтщӏынщ. Илъэс 121 гъэм Европэм мы хасэхэр зэхуэсри, хасэхэм я цӏэкӏэ федерасионыр утыку кърагъэхьащ. Абы щыгъуэ мы Европэм щыӏэ хасэхэр фэри фщӏэ къыщӏэкӏынщ. Ныбжьыуэ ныгыпсту схуэдэу жысӏэн илъэс 123-рэ, илъэс 123-рэ мэхъу мы Европэм щыӏэ адыгэ хасэхэр зэрызэӏуахрэ. Абы къыдэкӏуэу федерасионри илъэс 91 гъэм утыку кърагъэхьауэ лэжьыгъэу екӏуэкӏыр, ирагъэкӏуэкӏыр сыт жыпӏэм федерасионым иригъэкӏуэкӏын лэжьыгъэ апхуэдэу ину зыри щыӏэкъым, ауэ хасэхэм утыку кърагъэхьэ зыгуэрыр хэкумкӏэ нэхъ епхауэ, хэкумкӏэ нэхъ зыпыщӏауэ, нэхъ тыншу лэжьэфынухэм папщӏэкӏэ нэхъ ӏэтащхьэуэ утыку кърагъэхьауэ апхуэдэщ. Зытелэжьыхьыр хасэхэм я культур лэжьыгъэращ, адыгэбзэм, адыгэ хабзэм хуэкӏуэуэ мыбы къыщыхъуа цӏыху ди щӏэблэр хасэхэм ирашалӏэу, хасэхэм мащӏэми куэдми зэрыадыгэр ящымыгъупщэну, адыгагъэр ящымыгъупщэну, адыгэбзэ тӏэкӏу зрагъэщӏэфу, хабзэр зрагъэщӏэфу а лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏыу, иригъэкӏуэкӏыу апхуэдэу щытщ федерацэм. Нэхъыбэ дыдэу теубыдапӏэу иӏэр сыт жыпӏэмэ, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэным теухуауэ теубыдапӏэ, адыгэ лъэпкъыр псэуфыным папщӏэ, адыгэ лъэпкъыр мыкӏуэдыжыфыным папщӏэкӏэ, абы теухуауэ лэжьыгъэхэр хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэмрэ мы Европэм щыпсэу адыгэхэмрэ псори зэгъусэу хэкумкӏэ щыӏэ ди лъэпкъэгъухэри хэтыуэ лэжьыгъэ псори зэхуэдэу зы лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏыфасэрэ едгъэкӏуэкӏыну яужь дитщ, ӏуэхуу къалэну нэхъыбэ дыдэу дызытегупсысыхь, дызытелэжьыхьыр апхуэдэ ӏуэхухэращ. Бзэм теухуауэ ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъ псынщӏэу зрагъэщӏэфыным папщӏэ, нэхъ тыншу зрагъэщӏэфыным папщӏэкӏэ, нэхъ гулъытэ ящӏыфыным папщӏэкӏэ зыгуэрэ къэдгъуэтыфын, къэдгупсысыфын жытӏэурэ апхуэдэу лэжьыгъэ ди пащхьэм илъу, къалэн ди пщэ илъу апхуэдэурэ макӏуэр, Емуз. Гурыӏуэгъуэщ. Уей, мыстри зыхыдохым, Зати. Европэм щыӏэ адыгэхэр икӏи нэхъ фызкъуэту, икӏи нэхъ мис мы нетӏэ уэ зи гугъу пщӏа ди бзэм, ди хабзэм, ар цӏыхубэм ябгъэдэфлъхьэн щхьэкӏэ, нэхъыфӏу къагурыӏуэн щхьэкӏэ хэкум нэсыху гупу фыкӏуэу, абыкӏи уэрэджыӏакӏуэ ирехъу, мис мыпхуэдэу бзэ езыгъащӏэ, егъэджакӏуэ сыт ирехъу, апхуэдэхэри къевгъэблагъэурэ апхуэдэу фыздэлажьэу зыхыдохри, Тхьэм къывигъэхъулӏэ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Фӏыӏейм а ӏуэхур. Нтӏэ, Мыдрейуэ, нтӏэ, жыӏуэт. Абы къыпысщэу жысӏэну сызыхуейр сэ федерацэм нэхъыбэ дыдэу къалэну иӏэр сыт жыпӏэм мыбы щыӏэ ди адыгэ хасэхэм зырызу-зырызу дэтхэнэ зым и щхьэ ӏуэху жимыӏэуэ хасэхэм я ӏуэху псом къыпэувыну лэжьыгъэр федерацэмрэ хэкумрэ я зэхуакум щигъэзащӏэу апхуэдэщ. Бзэм теухуауэ егъэджакӏуэ тхуей дыхъумэ, дэтхэнэ хасэм дэ иджыпсту дыхуитщ, цӏыху дыхуейщ жаӏа иужьынкӏэ, ар абы ялъыдгъэсыфыну, абы ялъыдгъэсу апхуэдэу лэжьыгъэ диӏэхэщ дэ. Мыхэр зы къэмынэ интернетми къэдгъэлъагъуэу сытууэ апхуэдэу иджырэ къэсыхункӏэ яужь дитакъым, ауэ иджы нэужьынкӏэ Тхьэм жиӏэми интернетми цӏыхухэм щалъагъунщ. Хэкумкӏэ щыӏэ бзэм теухуауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр, хабзэм теухуауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхухэр чэзуурэ мыбы къатшэурэ хасэхэм интенсив курс лэжьыгъэ щыдогъэкӏуэкӏыр. Хуабжьу я сэбэп къыдокӏ, хуабжьу я файдэ долъагъур, ныкӏийми бэгъуэнууэ. Гугъуэ къэтщтауэ ахуэдэу щытщ лъэныкъуитӏми. Ар кӏэщӏу къывжесӏа ирехъуи Емуз. Фӏыӏейщ, фӏыӏейщ, си къуэш, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Мыдрейуэ Черфедым, КАФФЕД федерасионым зыхуэзгъэзэнщи Нусрэт бейм дэ зыхыдох икӏи дыщыгъуазэщ Черфедым иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэр. А псор псом нэхърэ нэхъыбэу зи фӏагъэр уэ, Нусрэт бейращ. Мис, мис иджыпсту иджыблагъэ дэ ди хэгъэгумкӏэ, Мараш лъэныкъуэмкӏэ къыщыхъуа щӏыхъеиныгъэмикӏ хуабжьу дэӏэпыкъуныгъэшхуэ къызэрашар дэ ди къуажэ дыдэми къыдыхьахэу. Апхуэдэу тлъэгъуащ, видеохэмкӏэ, интернетымкӏэ щытлъэгъуахэщ а щӏыӏэ уаем ди цӏыхубэм дэтхэнэ зыри лъагъэӏэсыну, зыгуэркӏэ щхьэпэ яхуэхъуну апхуэдэу иужь итахэщ, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Апхуэдэ упщӏэ защӏэкӏэ занщӏэу уэрикӏ сыноупщӏыну сыхуейт, Нусрэт бей. Черфед федерасион адыгэ зэгухьэныгъэр дапщэщ щывухуар? Хасэм щӏэвухуа щхьэусыгъуэр сыт? Сыт хуэдэ къалэн и пщэ дэлъ? Ахэр къыджепӏам ди гуапэ хъунут. Джы адыгэхэмэ яшъхьэ къырикӏуагъэр дунаим ишъхьэ къырикӏуагъэ цӏыфы бо маӏэ. Илъэсищэ зэуагъэх, урысым езэуагъэх. Етӏуанэ яхэку ягъэкӏоди дунаим итэкъухьагъэ хъугъэх. Хэкум къыдэнагъэр маӏэ дэд. Ахэри шъхьафы-шъхьафэу джумлетхэр ягъэуцугъэу щытых. Арызы адыгэ проблемэр тӏукӏэ тэлъэгъу. Зыр дженосайдым къыӏикӏыгъэх, дженосайдым къытехьагъ лъэпкъ гъэкӏодыным. Етӏуанэ дунаим итэкъухьагъэх. Дунаим зыдэкӏуагъэ къэралыгъохэми кӏо къэси якультури, ябзи, яхабзи ящэгъупшэ, мэкӏодых. Арызы тихэку тыкӏожьынэу, тихэку титӏысхьажьынэу, тихэку шъхьафитэу тисынэу тыгу илъ, язэрэ джары. Ятӏонэри дунаим тызыкӏуагъэ къэралыгъохэмэ тымыкӏодэу тыщыӏэныр ары. Тызэрыс къэралыгъохэмэ хьакъхэр тиӏэх. Тихьакъхэмэ яужи титынэу иужи тит. Джы тихэку Урысые Федерасионым хэт. Ар тызэрэхэтымкӏэ ари тихьакъхэр тиӏэх, тихьакъ иужи титынэу джары. Етӏуанэ дунаим ис адыгэхэр зы хъунхэу, зы гупшысэкӏэ зы тӏуалъэ къихьанхэу джары тиӏофыр, Бэязыт. Тигупшысэр джары. Гурыӏуэгъуэщ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Уей, сытым дейкӏ лэжьыгъэ дахэхэр евогъэкӏуэкӏым. Адыгэм ди щхьэ илъыр, ди натӏэр, мис а зэрыжыпӏам хуэдэси, иужьрей зэманхэм модкӏэ пандеми жыпӏэмикӏ, хэкумкӏэкӏ, Украинэ зауэр жыпӏэмикӏ, адыгэм зэпымыур бэлыхьыр къыттелъу ахуэдэурэ дыкъокӏуэ жызоӏэ. Мис иджы мазэхэм, иджы махуэхэмикӏ мыдрей щӏыхъеиныгъэр мис апхуэдэ къэпсу къытхукъуэкӏащ. Тхьэм абыкӏэ тщхьэщыкӏауэ, абыкӏэ дыухауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Зати удейкӏэ нызогъэзэж сэри. Хасэм, фэ фи хасэм, федерасионым сыт хуэдиз цӏыху хэт? Итӏанэ хасэ дапщэ къепха? Ахэр зэрыщытыр дауэ? Дэ ди федерацэм иджыпстунэ официальнэу епхауэ бгъу мэхъур хасэу федерацэм епхар. Мы илъэсибгъум бжыгъэуэ къекӏуэлӏэ цӏыхур, сыт хуэдэу жысӏэн, Mitglied жыдоӏэ, къудамэ жытӏэми хъунущ, ауэ хасэхэм дэтхэнэ зы хасэм унагъуэу къэбж хъуамэ зыщэ къекӏуалӏэу пӏэрэ жыпӏэфынс. Официалу хасэхэм и къекӏуэлӏэ унагъуэхэр бжыгъэу къэпщта иужьынкӏэ псоми зы щэныкъуэм щӏэдзауэ, унагъуэ щэныкъуэм щӏэдзауэ зыщэм унагъуэ зыщэ къекӏуалӏэу апхуэдэс. Зы унагъуэм щыщу зы цӏыхур Üye-у Mitglied-у къыдощтэри. Зы унагъуэр зыуэ зэрыдбжыр, ауэ зы унагъуэм ис цӏыху бжыгъэр ар зэрехъуэкӏ. Апхуэдэу бгъэбэгъуа иужьынкӏэ, си гугъэмкӏэ, иджыпсту сыщымыумэ, Федерацэм епха и къудамэ хасэм къекӏуэлӏэ цӏыху бжыгъэр минитӏым нэсыну пӏэрэ жызоӏэр сэ, псори зэхэту. Ауэ мыр дэ ди федерацэм официальнэу епхауэ лэжьэ хасэ аращ зи гугъу сщӏыр. Европэм хасэу щыӏэр пщыкӏубгъу мэхъур тэмамыр. Абы дэ ди сэ си къалэн сыщылэжьэ федерацэм епхауэ официальнэу хэтыр бгъуращ. Адрейхэр езыр-езыру хасэуэ лажьэу апхуэдэу щытхэщ. Ауэ зыгуэрэ хъуа иужьынкӏэ, зы ӏуэху, зы къалэн, зы лэжьыгъэ екӏуэкӏ хъуа иужьынкӏэ псори зыхыхьэу, псори зыхэту апхуэдэу зэрыщытыр. Уей, адрей къыфхэмыт хасэхэри къыфхыхьам, аратэм фӏы хъунур, узэкъуэтым улъэщ жыхуаӏам хуэдэу зэрыӏыгъыныгъэр куэдкӏэ куэд и уасэтэм ар. Ари хуэмурэ къэхъуну къыщӏэкӏынущ. Нтӏэ, Тхьэм Нусрэт жиӏэм, бей, ари къэхъунщ жыдоӏэ, Емуз, абыкӏэ и гугъуэ диӏэщ, ари къэхъунщ щыжытӏэкӏэ, сыт хуэдэу жысӏэн, мыр гукъеуэшхуэу апхуэдэу щыткъым. Къыхыхьэми, федерацэм хэтми, хэмытми я ӏуэхур адыгагъэщ, адыгэ ӏуэхущ зэрахуэр. Абы папщӏэкӏэ Дауикӏ. Тхьэм иригъэфӏакӏуэ псори хъарзынэу дызыхуейр сыт псоми зи ӏэужь дызытыр, ди адыгагъэр дымыгъэкӏуэдыну, ди адыгэ лъэпкъыр дымыкӏуэдыну араси, абы я ӏуэхур я къалэнри аращ. Тхьэм жиӏэмэ, ахэри зэман къэкӏуэнурэ псори зэгъусэу нетӏэ Нусрэти жыхуиӏам хуэдэу дунейм тет адыгэ лъэпкъ псор дырзыщӏэу, дырзыцӏыхуу, Хэкужь зэрыдиӏэр псоми ящӏэу, а Хэкужьым псори дырзыкъуэтын зэрыхуейр псоми къагурыӏуэу Тхьэм жиӏэм, ар утыку къидгъэхьэфымэ, абы щыгъуэ сыт хуэдэу жысӏэн, ди насып утыку къихьауэ жытӏэфынщ. Дыгугъэнщ, Тхьэм жиӏэм, ахэр къыдэхъулӏэну адыгэ лъэпкъым абы дыщыгугъынущ. Мыдрейуэ Баж Нусрэт и упщӏэр уэ уэста упщӏэ дыдэм ещхьу, Черфед зи фӏэщыгъэцӏэ федерасионым сыт хуэдиз хасэ хэт? Цӏыху хэтхэм я бжыгъэр дапщэ хъурэ? Сыт хуэдиз жылагъуэ къепха, къехьэлӏа, къедзылӏауэ щыт? Ахэм щыгъуазэ дыпщӏам арат. Джыри пшӏыкӏуй хасэ тызэхэт. Туркием мокӏэ-мыкӏэ щыӏэх къалэхэмэ яхэтхэу пшӏыкӏуй мэхъу. Ахэр шъхьафитых, зытӏуалэ къызихьэхэкӏэ федерасионым имысты мэхъух, федерасионым зэдэлажьэх. Етӏуанэ, сыд фэдиз цӏыфыхэт, сыд фэдиз üye яӏо тыркубзэкӏэ ар сшӏэрэп. Ама адыгэхэмэ зэпсэуми яӏэ яӏэтыгъэ мощтэ яӏэкӏэ яухъумэным иужи итых зэпсэури. Къызгурыӏуащ, Тхьэм уигъэпсэу. Зати, сыноупщӏыну сыхуейт, мес блэкӏа илъэсхэм пандемиеми гузэвэгъуэм дыхита, дыхэтащ. Иджы, иджы мазэхэми щӏыхъейм дызэрыхикъутауэ щытщ. Апхуэдэ гузэвэгъуэшхуэхэм фи хасэр хуэхьэзырт. Сыт хуэдэ унэтӏыныгъэ, программ, апхуэдэ унафэхэр дахуэдурэ фиӏэхэр? Ахэр дахуэдэу зэвгъэпэща вгъэзэщӏэну? Емуз, си къуэш, дэ мыпхуэдэ мы щӏы хъея ӏуэхум теухуауэ иджырэ къэсыхункӏэ дигу къэкӏыуэ мыпхуэдэ зыгуэрэ къэхъум жытӏэу зи дытепсэлъыхьакъым, ауэ зы ӏуэху, быдэу зы ӏуэху, дыхуэсакъыну зы ӏуэху. утыку къихьа иужьынкӏэ а ӏуэхум теухуа унафэ къызытщтэнум техуэуэ ипэкӏэ едгъэкӏуэкӏауэ лэжьыгъэ щапхъэ диӏэхэс дэ. Апхуэдэуэ мы ӏуэхур къыщежьами, мы щӏыхъеяр къыщыхъуам щыгъуи, Хасэ тхьэмадэхэмрэ дэрэ зэхуэс тщӏыри, Тыркум сыт хуэдэ криз комите гузэвэгъуэ гуп утыку къидгъэхьащ дэ мы ӏуэхум теухуауэ. Сыт тщӏэн хуейр, сыт тщӏэфынур, дэнэ нэдгъэсыфын, дэнэ дыӏэбэфын, мыхэм теухуауэ хэт сыт хузэфӏэкӏынуми жытӏэри, Апхуэдэу гузэвэгъуэ гуп утыку къитшэри, а гузэвэгъуэ гупым унафэ яхуэтщӏащ. Мы ӏуэху къэхъуам, мы гуауэм техуэуэ дэ тщӏэфынур сыт? Япэкӏэ абы дытевгъэуэршэрыхь, абы иужьынкӏэ ар зэрыдгъэзэщӏэну гъуэгур къыхэдывгъэх жытӏэри, Тхьэразэ къахухъу хасэ тхьэмадэхэр зы къэмынэ хьэзыру къекӏуэлӏауэ дызэчэнджэщри, дэ жыжьэ дыщыӏэс. ӏэпыдз-лъэпыдз дахуэхъуфынукъым, абы хуэхъуфынур абдежым щыс ди лъэпкъэгъухэращ, нэхъ гъунэгъухэращ. Дэ абы ахъшэкӏэ дадэӏэпыкъун хуейщ, ахъшэ зэхуэтхьэсу, ар ахъшэкӏэ дэӏэпыкъуэгъу дахуэхъун хуейщ жытӏэри, апхуэдэу унафэ къэтщтащ. А унафэ къэтщтар ипэкӏэ зэрыдгъэкӏуэтэну дызытеуэршэрыхьар сыт жыпӏэмэ, Иджыпсту зэ ахъшэ зыхуэтхьэсуэ мыр зыхуэтхьэсаси, ди ӏуэхур, ди къалэныр зэфӏэкӏащ жыдмыӏэуэ, мы гузэвэгъуэр тэмаму гъуэгу теувэжыху, дэ тхузэфӏэкӏыху, мыбы щыӏэ ди адыгэ лъэпкъэгъухэм зэрыхузэфӏэкӏкӏэ, махуэ къэс мыхъуми, мазэ къэсыхункӏэ чэзуурэ мыр хасэ-хасэ къэткӏухьурэ мы ӏуэхур нэмыщӏ мыхъуми, зы илъэс едгъэукъуэдиинщ. Япэкӏыщӏэ мазих зэ дылэжьэнси, мазих ирикъуа иужьынкӏэ аргуэру зэ дызэчэнджэщыжынси, ӏуэхур зытетыр здынэсар тлъэгъуа иужь, абы иужьынкӏи тщӏапхъэ тхузэфӏэкӏ зыгуэрэ хэтлъхьэжыуэ апхуэдэу дгъэкӏуэнщ жытӏэри. Аращ ди лэжьэкӏэ федерационым и унафэщӏ гупым мы ӏуэхум теухуауэ утыкум кърилъхьар, утыкум ит лэжьэкӏэр зытетыр мыращ, Емуз. Къызгурыӏуащ, куэду дахэу къызэвгъэпэщауэ къыщӏэкӏынущ, абыкӏэ фӏыщӏэ фхуэфащэщ. Ар дыдэмкӏэ Нусрет бейм зыхуэзгъэзэнущ, ауэ къыхэзгъэщыну сыхуейт сэ, Нусрет, фэ фи хасэхэр, модкӏэ КАФФЕД-рикӏ сэ сщӏэрэ Тыркум ис хасэхэрикӏ, нетӏэ Зати жыхуиӏам хуэдэу, щӏэх дыдэ организэ фыхъуащ дэ зэрытщӏэмкӏэ. Псалъэм папщӏэ, къэралым нэхъэ нэхъапэ, мис дэ Мараш дыдэс, сэ езым и курыкупсэм а щӏыхъейм сыхэтащ. Нэху щатэкъым, сыхьэтыр плӏым тӏэкӏу дакъикъэ пщыкӏубл ежьауэ, ахуэдэу дыщӏиупскӏэу хуежьащ. Дэ дыкъыщыщӏэжам хэкӏуэдар хэкӏуэдауэ, бэлыхь хьэзабым хэтыр хэту дыкъыщыщӏэжам зыри щыӏэтэкъым, дауикӏ. А махуэ дыдэмикӏ, етӏаней махуэмикӏ къапщтэу щытым хасэхэр, псом хуэмыдэу мис ЧЕРФЕД-рикӏ апхуэдэ къэпсу къытлъэӏэсащ, мыбыкӏэ къалъэӏэсащ цӏыхубэм. Дахуэдэу ахуэдэу жэщ ныкъуэм организэ дауэ зэрыфщӏар? Абы ахуэдиз цӏыху къефшэжьэн хуейщ, цӏыхухэр, цӏыхухэращ мо дэӏэпыкъуныгъэр къэзыхьыр, дауикӏ. Дахуэдэу зэрыфщӏар ар, дауэ зэрыфхузэфӏэкӏар? Ахэм къытхутепсэлъыхьам арат. Джыр мы чӏыгусысыр зэхъу иужьы зэхэзыхыгъэм, зэхэзымыхыгъэм телефон фишӏыгъэу пчэдыжьы сыхьат и зэхъум зэкӏэ мы зэрэхъугъэ зэхэкӏыщыӏагъ. Телевизионхэми къагъэлъагъоу зызэтеублэм зэкӏэ хасэшъхьэхэмэ телефон яфэтшӏи, зумымкӏэ зы хасэ дгъэуцуи, мы тэ тичылэ ӏаджи дэс, ты адыгэхэми ящыщы ӏаджи дэс, мы бэлахьэ зыгор мы тӏэ къифэрэмкӏэ тадэӏэпыӏэн фай тӏуи, зы тӏуалъэ тыкъыхьи, зы криз комите Затим зэриӏуагъэм фэдэ дгъэуцуи, Япэ дэдэ тыркубзэ önce can sonra canan яӏо. Лӏагъэ цӏыфыхэмэ зэпсэуми тэгу ягъу. Ама ублагъэхэр нахь уегупшысы, уягупшысы ублагъэхэмэ. Арызы тэ акъифэрэмкӏэ сыкӏэщтми кӏэн тӏуи джары япэ дэдэ тызэрымыстыгъэр. Етӏуанэ мыстыми къэралыгъоми ахэри къэтэджыгъэх. Ахэр тӏэкӏу кӏасэ къэтэджыгъэх. Мэфитӏо зыгорэ яшӏэшъугъэп, шъуи шъошӏэ ар. Мы фэдизэ джадэ зэхэтэкъуагъэ зэхъум шок яӏо шокым ехьагъэхи ехьэхи зыгорэ яшӏэшъугъэп. Тэ тӏуагъэ чылэхэмэ ядэӏэпыӏэшъущтхэп зысэхэ япэ чылэхэмэ тыжъуакӏу тӏуи чылэхэмэ ядэс мухътархэмэ телефон яфэкӏагъ. Зэпсэуми ятелефонхэр зэмысти сыдэ шъущыт Тхьэм лӏагъэхэмэ рахьмэт къарет, къэнагъэхэмэ сабыр къарет, сыд шъуишӏагъэ тӏуи зырызэ тхихи тытӏуалъэ тыкъыхьи зэкӏэ чэфыгъэх ящыщагъэхэр. Тырищ изыкӏи тыкӏуагъ. Мысли Октаи тыдэгущыӏагъ ай итхьаматэ, Гёксуным итхьаматэ. Сыд шъуишӏагъэхэр, сыд шъушӏэхэрэ? Аи тыи кризис комитет дгъэуцугъэ тӏуи тызэдэлэжьэн тӏуи тырхэмэ ялыжьыкӏыхи мысхэр тыкӏуагъ. Тыкӏо зэхъум зы телефон къэкӏуагъ. Яӏуагъ мыстым Валим егъэуцу шъо хьа адыгэхэмэ шъуадэӏэпыӏэрэ яӏуи заӏом, тэ ай тыкӏонэп, тэ шъхьафэ зы чылэ горэм тыкӏон тӏуи, тырхэр чылэ горэм эты мектебым иди дгъэуцухи, минибусхэмкӏэ унэ зырызэ унэ зырызэ сыд яфаехэми мэфийкӏэ ахэмэ тыкӏомэ тадэӏэпыӏагомэ тыӏэпыфэрэмкӏэ ятӏуагъ. Атлъэгъо адыгэхэр тэ тхьагъэмысхэми анахь гушӏуагъэх. Морал мотивацион яӏоба тыркубзэкӏэ? Зы цэ къэкӏуагъэп тызэрэадыгэр нахь тигуапэ хъугъэ. Дунаим ис тэ черкес фэд хасэрэп. Дунаим ит хасэр зэкӏэ къызаӏати, зэкӏэ зэгъусэ хъухи, яӏэ къифэрэмкӏэ сы яшӏэшъущтми яшӏагъ. Джары сэ джадэ сигуапэ хъугъэр. Лӏагъэр лӏагъэ, ай Тхьэм рахьмэт къарет, къэнагъэр къэнагъ. Ама мы мыслъымы къыӏикӏыжьыщтых, мы зэхэфагъэми къыӏикӏыжьыщтых, Тхьэм насып къытфишӏымэ. Ама мы адыгэ дунаим исы зы хъугъэба, зэгъусагъэба? Джары сэ джадэ сигуапэ хъугъэр. Мы фэдиз адыгэ дунаим исым мы адыгэ къалэ бащи хъурэп. Бэдэдэ хъумэ шэныкъом фэдизы мэхъу. Ахэр къаӏэтыжьыщтых ыкӏи ежьыми къызаӏэтыжьыщт ыкӏи етӏуанэ сыд щыщыӏагъэх тӏуи мыстым Израилым Зекерия тыдэгущыӏагъ. Ай ар телефон къысфишӏыгъ. Тӏуагъэ иӏуагъ тэ зекат тыугъоигъэ, зекат шъутышъуна сыд фэдиз шъугъоигъэми шъо шъуадыжь щэрэлъи тэ шъуепаи тэйпаи зекат мысыкӏын тӏуи джы сыд фаехэр зекаты тхьамыкӏэм еоты. Тӏуагъэ ефэндыхэмэ теупчӏыгъ мы чӏыгусысым къыхэкӏыгъэ зэпсэуи тхьамыкӏэ уеплъыщт яӏуагъ. Бай къэнэжьыгъэп, зэпсэуи тхьамыкӏэх. Тхьамыкӏэхэмкӏэ адэ къиным хэтых иунэ имыщыӏыгъэри щынагъэ унэм ихъущтыгъ. Бэлахьэ хэфагъэх ар плъэгъуныр зы хьазаб. Ар зэхэтэкъуагъэ унэхэр зыплъэгъукӏэ хьазабыба. О зыгорэ къыпщымышӏыгъэми унэгъо зыгорэ къыщышӏыгъэмэ ари хьазаб. Тыкӏуи ари унагъо унагъо тхьамыкӏэхэмэ зэпсэуи зы мыстым зарфым итлъхьи ахэмэ ма тӏуагъэ мыр Израилым щыӏэхэ адыгэхэмэ къыфаригъэхьагъ, Америкэм щыӏэ адыгэхэмэ къызфаригъэхьагъ тӏогомэ джахэри яти ари ягуапэ хъугъэ. Джыр затым зэриӏуагъэм фэдэ зы илъэсыкӏэ мы къиным хэтыщтых мыхэр. Зы илъэсым джы цӏыфыхэр моущтэу зэ мыстыр япэ мы бэлахьэ къызежьэкӏэ цӏыфхэр зэ къызаӏэтызэ етӏуанэ ящэгъупшэжьы. Ар зы план программ тшӏыгъэ, зы илъэскӏэ сы яфэкӏыӏэн фай, сыдэщтэ яди тызэрэхъоты ядгъэщыӏэн фай тӏуи. Ащ тэ тэлажьэ, тызэдэлажьэ. Уей, пэжым, гуауэшхуэтэм хуабжьу, уэ иджыпсту ар щыжыпӏэм щыгъуэ сэ мыбыкӏэ нэхъ сыщыӏащ а ипэ махуитӏми, псори си нэгум къыщӏохьэжым. Итӏанэ нэхъапэхэми къыхэзгъэщащ сэ мис мы щӏыхъейм теухуауэ уэ уи дежым ӏэджэ къэпсэлъауэ, ӏэджэ зыкъыппащӏауэ къыщӏэкӏынущ. Хэкужьымкӏэ куэдӏи къэпсэлъам, куэдӏи дэӏэпыкъуныгъэ хъарзынекӏ къагъэхьахэм. Адыгэр псорикӏ зыкъуэлъэдэжат жызоӏэ. Адыгэм псалъэжь диӏэщ, дзэр къэсым бжьэдыгъу зэш жыхуиӏам хуэдэу. Тыркум и хасэри псори мес Зати, Европэр апхуэдэщ, адрейхэр Америкэм къынэсыхункӏэнэ псори, псорикӏ зыдеӏащ мы ӏуэхугъэмкӏэ. Хэкум ис адыгэхэм куэдӏим къэвгъэзэж, мыбыкӏэ фи лъахэ къэвгъэзэж, дэ дыхуэхьэзырщ абы ди унэкӏэ, ди пэшкӏэ жаӏэу куэдӏим ахуэдэу къащӏам. Официальнэу нэхъыщхьэ тетхэм жаӏэу зыхэдмыхамикӏ, цӏыхубэм ахуэдэу хуабжьу зыкъуэтыныгъэ дахэ къагъэлъэгъуам. Нусрэт, сэ иджыри зы сыноупщӏыну сыхуейт. Иджы нетӏэ жытӏащ къэралым нэхъэ нэхъапэж фыкъищри, хъарзынэу Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Ауэ фэ дэӏэпыкъуныгъэ щыфщӏым дежым, цӏыхубэм мо гузэвэгъуэ зытелъхэм фащыдэӏэпыкъум, ахэм щӏэлъын тепӏэн, шхын, ефэн сэ сщӏэрэ зыхуэныкъуэ зыгуэрхэр щахуэвгуэшым дежым, мыр тырку, мыр адыгэ жыфӏэтэкъым. Дэтхэнэ зыми фызэрылъэӏэсыным иужь фитт. Ауэ дауэ щымытми, къэралми зы системэ иӏэщ, къэралми зэригуэшыну гъуэгу хихауэ, хишауэ апхуэдэу щытщ. Дауэ щымытми, фызыхуэзауэ къыщӏэкӏыну зыгуэркӏэ къэралым и системэ зэригуэш щӏыкӏэмрэ фэ хасэхэм зэрывгуэш щӏыкӏэм зыгуэркӏэ зэжьэхэуэныгъэ къэхъуа е фи гупсысэ зытемыхуэу, псалъэм папщӏэ, мес Марашым и губернаторыр, Уали Гёксуным ейр, мис ахэр дэ ди Джылахъстэней хасэри сэ сщӏэ мыгъуэрэ псори фызыкъуэлъэдэжауэ, апхуэдэу фыщытым зы зэгурымыӏуэныгъэ зыгуэрэ фи яку къыщыдэхуэ къэхъуауэ пӏэрэ? Тэрыкӏэ хъугъэп. Ари етӏанэ мисхэмэ тазыдэгущыӏэм мистер къакӏуи, валии, вали игъусэхэри къакӏохи, зэрылажьэхэр зэрэлъагъум мы тэ тикъэралыгъо нахь системэ шъолажьэ, тхьашъуегъэпсэу, тхьаразэ шъуфэхъу, тэри тыкъышъудэӏэпыӏэн яӏуи кӏожьыгъэх. Тэ зыцэкӏэ ащ тэ къэралыгъом зыгорэ къытпэгъокӏыгъэ щытэп. Къытпэгъокӏыми сы ишӏэщтыр, тэ зыцэ зэхэтыдзырэп. Яӏуагъ, загъорэ чылэхэмэ яӏуагъ, мы адыгэхэри дэсых. Мы адыгэри цӏыфыба сӏуагъэ. Адыгэ, мы адыг зететхыщтэп, тэ хэтми цӏыфым тэ ӏэ къифэрэмкӏэ тыдэӏэпыӏэщт тӏуи, джары тызэрэлэжьагъэр. Джары тызэгупшысыщтыри джары. Адыгэр зэгупшысыри джары. Гурыӏуэгъуэщ. Уей, ар апхуэдэу къызэрыфхущытахэр, къэралым и дэӏэпыкъуныгъэхэмрэ дэ ди Адыгэ Хасэхэм и дэӏэпыкъуныгъэр апхуэдэу дахэу зэрыщытар, дэ ди дежкӏэ пщӏэм, нэмысым, ар ӏейуэ щӏыхь лъагэм. Мыдрейуэ иджыри зы упщӏэ фэстыну сыхуейт, япэщӏыкӏэ Зати зыхуэзгъэзэнщ. Мы щӏыхъей къэхъуам щыгъуэ Дауэ щымытми, мес нетӏэ жыфӏащ, организэ фщӏащ, дэтхэнэ зырикӏ нэвгъэсыну фыхэтащ, ауэ абы лъэпощхьэпо, сэ сщӏэрэ гугъуехь гуэру сыт нэхъ къыфпыщӏэлъэдар, фызыгъэлъэпэрапэу къэхъуахэр сыт хуэдэ зыгуэрхэр къэхъу хабзэ? Абы и гугъу пщӏам. Дэ мы лъэныкъуэмкӏэ апхуэдэу сыт хуэдэ жытӏэн, дызыгъэгузавэу, гугъу дригъэхьу зыри диӏакъым жысӏэми хъунщ. Нэхъыбэ дыдэу дэ гугъу дызехьыр дэ иджы мыбыкӏэ а зыхуэдгъэса ахъшэр, ар абы нырзедгъэхьынур проблему диӏэщ дэ мыбы. Сыт хуэдизу щытми, къэрал псом езым зы хабзэ иӏэщ мы ӏуэхухэм теухуауэ. Абы папщӏэкӏэ ахъшэ зыхуэса зы къэрал ущыӏэу хамэ къэрал ебгъэхьыныр проблемщ ар, гугъущ. Абы теухуауэ а дэ ди гузэвэгъуэ гуп хэтхам езым унафэ ящӏри ар ахъшэр зэрагъэкӏуэтэфынур, зэрагъэхьыфыну гъуэгум теуэщэрыхьэри, мыбыкӏэ щызэхуэса ахъшэр. КАФФЕД-ым ечэнджэщу, КАФФЕД-ым ищӏэу ицӏыхууэ хуэныкъуэр, зыхуэныкъуэр, зиӏысыр сытыр абыкӏэ ечэнджэщурэ цӏыху зырызурэ лъагъэсыну апхуэдэу лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏащ. Цӏыху зырызу жыхуэсӏэр Гёксун хасэ тхьэмадэм, Мараш хасэ тхьэмадэм, модкӏэ Антакие лъэныкъуэмкӏэ хасэ тхьэмадэм, Суриемкӏэ щыӏэ лъэныкъуэми хасэ тхьэмадэхэм зырызурэ епсалъэурэ мыбы икӏар КАФФЕД-ым бгъэдыхьэу, КАФФЕД гъуэгур игъэлъэгъуа иужьынкӏэ абыкӏэ зэрыкӏуэну гъуэгур кърагъэлъагъуэу апхуэдэурэ макӏуэр иджыпсту дыкъыздэсам. Дэ нобэ къэсыхункӏэ ахъшэ зыхуэсар евро минипщӏым нэхъыбэ зыхуэтхьэсыфкъым зы зы счёткӏэ, зы конто жысӏэн, зы хьесап номерэкӏэ зыхуэтхьэсыфыр апхуэдиз абы блэдгъэкӏыфкъыми, ари а гузэвэгъуэ гуп хэтхам зэ зым и цӏэкӏэ, зэ зым и цӏэкӏэ чэзуурэ ирагъэкӏуэкӏыурэ хасэхэм хъурейуэ къикӏухьурэ апхуэдэурэ ящӏыр, апхуэдэурэщ зэрыхъунур. Мыбы пэмыщӏ дэ апхуэдэу гугъу драгъэхьу, къытпэщӏэувэу къэрал дыщыпсэум хабзэкӏэ къытпэщӏэувэу зыри тхуэзакъым иджырэ къэсыхункӏэ. Зытетыр аращ иджыпсту. Емуз. Нтӏэ, нтӏэ, къызгурыӏуащ. Мыбдежым Нусрэт дежкӏэ зыдгъэзэнси, дауи, нэхъ гугъу ехьауэ къыщӏэкӏынущ, ӏэмал имыӏэу, мор зи жыжьагъым, итӏанэ щӏымахуэ хуэзащ. Фэ унафэ зыхуэфщӏу евгъэжьа цӏыхухэр хуиту и зэманым щӏыпӏэм нэсыныр, мис ахуэдэу лъэпощхьэпо, проблемэ сыт хуэдэхэм фыхуэза, Нусрэт бей? Къэпӏуагъэр къысгурыӏуагъэп. О къэбэрдеибзэ о упсалъэзэ сэри къапӏорэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу къызымыӏокӏэ зэхэсшӏыкӏырэп, къызгурыӏорэп. Зэ дахьэ къэпӏома? Сыт хуэдэу жыпӏа иджыри зэ жыӏэжыт, къызгурыӏуакъым тэмэму. Ары. Зэ дахьэ къаӏуи, къэпӏуагъэр къысгурыӏуагъэп сэ о. А, нтӏэ, нтӏэ. Мы мыстыр жызоӏэ, дэӏэпыкъуныгъэр, yardımlar dağıtılırken çıkan problem, önünüze hangi problemlerle karşılaştınız? Сыт хуэдэ лъэпощхьэпо фыхуэза, гугъуехь фыхуэза жысӏэу аращ. Уэлахьи, къин щыӏагъэу щыӏэ дэдагъ, осы телъыгъ. Джары къинэ къытпэуцуагъэр. Кур, тырыр чылэхэмэ зэпсэуми якӏошъурэп. Етӏуанэ минибусхэр мыстыкӏи тыубыти, етӏуанэ тигъусэхэри дэсыгъэх Гёксуным, ахэри къыддэӏэпыӏагъэх ныбжьыкӏэхэр. Джадэ зыцэ къин тлъэгъугъэп. Тыздэкӏуагъэ унэхэр иутыгъэхэми ягу щынагъэхэми, тызыкӏокӏэ ӏаплӏэ къытащэкӏыщтыгъ, джадэ гушӏощтыгъэх, ягуапэ хъущтыгъэх. Тыи ямыс зытлъэгъукӏэ тыи джадэ тыгу къиӏэтыщтыгъ. Джадэ тыгу рихьагъ. Къэралыгъом Къэлэ джадэхэр иутыгъэти, чылэхэмэ зыцэкӏэ ядэӏэпыӏэнэу зыцэ къэкӏуагъэ щытыгъэп. Япэ дэдэ шъо шъукъэкӏуагъ яӏуи, джадэ ягуапэ хъугъэ. Зыцэ къин тлъэгъугъэп, джадэ тигуапэ хъугъэ. Тигуапэр ахэмэ зэрэгушӏохэрэр тигуапэ хъущтыгъ. Тызэрэ адыгэ хасэхэри таӏушӏэщтыгъ, тэкӏэми хасэхэр зэкӏэ къэкӏуагъэх, тхьаегъэпсэу зэкӏэ яӏэ къифэрэмкӏэ ямыщыӏагъэ хъугъэп. Адыгэхэр мощтэу зэготхэу, зэдэлажьэхэу зыхъукӏэ дунаим яӏэ къимыкӏыщт зыцэ щыӏэп сӏуи, джащтэу сегупшысэу сыщеублагъ. Гурыӏуэгъуэщ. Зати, зыпхуэзгъэзэну сыхуейт сэ, дяпэкӏэ жызоӏэ мыпхуэдэ гузэвэгъуэ къытфыкъуэкӏа нэужь, дэ ди хасэхэр нэхъ лъэщу щытын щхьэкӏэ, нэхъ къару яӏэн щхьэкӏэ, нэхъыфӏыжу организэ хъун щхьэкӏэ сыт ящӏэн хуей, сыт ялэжьын хуей? Псалъэм папщӏэ, мес иджы дэ Мараш къыщыхъуа щӏыхъейм зыщыдгъэхьэзырым, мис мохуэдэ, мохуэдэ, мохуэдэ щыщӏагъэ диӏащ, мыхэр мыпхуэдэу зэгъэпэщын хуейщ, мыпхуэдэурэ къэщӏын хуейщ жыӏэу, сыт ар къыжыпӏынт абы теухуауэ? Емуз, мыпхуэдэхэр сыт хуэдэу жысӏэн цӏыхум. Ущыпсэукӏэ гъащӏэм мыхэр уи пащхьэм кърилъхьэурэ уегъащӏэр. Мыпхуэдэ гузэвэгъуэ ӏуэху уи щхьэ кърикӏуа иужьынкӏэ ипэ дыдэ цӏыхур зыхуэныкъуэр нобэрей псэукӏэм уеплъа иужьынкӏэ ахъшэращ. Ипэкӏэ ахъшэ тӏэкӏу зыхуэсауэ уиӏэмэ, лъэпкъым мыпхуэдэ зыгуэрэ и щхьэ къыщрикӏуам дей абы лъэбгъэӏэсыфыну апхуэдэу ущытыфтэмэ, ар псом нэхъ нэхъыфӏт. Арщхьэкӏэ ар утыку къихьэным папщӏэкӏи, ари зы лэжьыгъэщ. Нобэ дэ зи яужь дызыдихасэхэм и кӏуэцӏым мыпхуэдэ зыгуэрэ щыпщӏэфыну, ахъшэ зыхуэпхьэсыфынууэ хабзэм хуитыныгъэ къуиткъым. Европэм щыӏэ хабзэм. Си гугъэмкӏэ, адрей хамэ къэралхэми апхуэдэу къысщохъур, ауэ ар ахъшэ зыхуэсхьэсыну организацэм и уставыр абы техуэу хуэкӏуэу щытын хуейщ. Абы папщӏэ мы ӏуэхухэм теухуауи зыгуэрхэр игу къыдэжу утыку къихьэуэ ахъшэ, гузэвэгъуэ ахъшэ жаӏэу, гузэвэгъуэ пхъуантэ жаӏэми хъунщ, зы цӏэ фӏащэуэ, зыгуэрэ зы лэжьыгъэ утыку къихьэмэ, мы дуней псом пщӏэну щыткъым уи щхьэ кърикӏуэну. Ди адыгэ лъэпкъым зи мыхъумэ апхуэдэ зыгуэрэ къэхъуа иужьынкӏэ сэбэп къахуэхъужыну зы лэжьыгъэ утыку къигъэхь итамэ фӏы хъунт. Арщхьэкӏэ мыр хэт зыщӏэнур жыпӏэмэ, мыр зыщӏэнур тхьэмадэхэр псори мы ӏуэхум теухуауэ тегупсысыхьрэ зэчэнджэщхэрэ зы щӏыпӏэ зы теубыдапӏэ къыщыхэтхыуэ мыпхуэдэ зыгуэр утыку къидывгъэгъэхьэ жытӏэу дытеуэршэрыхьым утыку къидгъэхьэфыну къысщохъур сэ согугъэр. Мы ӏуэхум теухуауэ, мыпхуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ цӏыхухэм я гур нэхъ зыӏухауэ щытщ гузэвэгъуэм дей. Адыгэм и лъым хэтщ мыр, адыгэм псалъэжь диӏэхэщ. Гузэвэгъуэр зыгъэпсынщӏэр ныбжьэгъу-жэрэгъу куэду къекӏуалӏэмэс. Къыпхуэгузавэр куэд хъумэс. Гуфӏэгъуэр зыгъэбагъуэр апхуэдэ къабзэу. Ныбжьэгъу-жэрэгъу, цӏыхугъэ, лъэпкъэгъу нэхъыбэ хъумэ. Абы папщӏэкӏэ мыхэр зэрыхъунум теухуауэ дытегупсысыхьу, дытеуэршэрыхьу, къабзэлъабзэу цӏыху мыр ищӏэнуэ игу къыдэжу утыку къихьэу, зыгуэрхэр утыку къихьа иужьынкӏэ зыми хэмызэрыхьу, гузэвэгъуэ ӏуэху папщӏэкӏэ зы организацэ утыкум къихьэмэ, Тхьэм жиӏэм, мыр къыдэхъулӏэнщ жызоӏэ, Емус. Сэ си гупсысэр мыращ, си къуэш. Си къуэш, уи фӏэщ щӏы, нетӏэ уэ къыхэбгъэщащ, гузэвэгъуэр здэбгуэшым мащӏэ мэхъу, гуфӏэгъуэр здэбгуэшым мэбагъуэ, жеӏэри, аращ уэри зи гугъу пщӏыри. Адыгэр дызыкъуэтын щхьэкӏэ, адыгэр ди бзэр тхъумэжу, ди хабзэр тӏыгъыу, дызыкъуэту, къыдэкӏуэтей щӏэблэри мис абы щӏэпӏыкӏын щхьэкӏэ, мис мыпхуэдэ къэхъукъащӏэхэм я дежым цӏыхухэм дерс къыхахыр, нэхърэ нэхъ я щхьэм щӏогупсысыжыр. Аращи, абы теухуауэ Баж Нусрэт уэ зыхуэзгъэзэну сыхуейт, сыт къыджепӏын, абы теухуауэ сыт щӏэн хуей дяпэкӏэ нэхъ лъэщу мыпхуэдэ зыгуэрхэм дапыкъуэкӏын щхьэкӏэ, мор къэдгъэнат е мыхуэдэуи тщӏын хуеят жыхуэпӏэ зыгуэрэ яхэту пӏэрэ? Затин къызэриӏуагъэм фэдэ дунаим ис адыгэр зэгъусэ зыхъукӏэ, зы шъхьафитэу зы хасэ шъхьэ загъэуцукӏэ, аи ахъчэкӏи кӏуачӏэ иӏэ хъущт, политики, демократики, сыясэти кӏуачӏэ иӏэ хъущт. Ай ыужи тит тэ. Дунэе хасэхэми тадэгущыӏэ, афэдэ мыстыри афэдгъэхьазырыгъ, зы илъэсы, илъэситӏу хъугъэ тэлажьэ. Адыгэ проблемым урыс нэгъунджэкӏэ емыплъэу, тырку нэгъунджэкӏэ емыплъэу, пэмей нэгъунджэкӏэ емыплъэу, адыгэ проблемым адыгэ нэгъунджэкӏэ еплъынэу, джащтэу шъхьафитэу хасэ дгъэуцун иужи тит. Джар зыдгъэуцукӏэ зы хасэ дунаим ис адыгэ хасэхэр зы гупшысэ яӏэу тӏысыхэу адыгэм ишъхьэ къырикӏуагъэ проблемыр сыд етшӏэщт яӏэу Фонми ягъэуцущт, ахъчэми зы тӏуалъэ къыралъхьащт. Ахъчэ уимыӏэ адэ зыгори хъурэп. Цӏыфмэ джы цӏыфыгъэм итхьэ ахъчэр ары хъугъэ. Арызы ахъчэ зы тӏуалъэ къимыхьашъу зыхъукӏэ, ахъчэ уимыӏэ зыхъукӏэ зыци фэщыӏэрэп. Ахъчэр зы тӏуалъэ угу зы тӏуалъэ къимыхьэу ахъчэри зы тӏуалъэ къипхьашъурэп. Арызы ягухэр зэу, шъхьафитыгъэм иужьы итхэу, хасэхэр зэгъусэхэкӏэ кӏуачӏи бэ яӏэ хъущт. Мы фэдэ дунаим тэкӏэ щыӏэ адыгэм ишъхьэ зыгорэ къызигурыӏокӏэ щыӏэхэу ядэӏэпыӏэшъущтых. Ар зэрэхъущтыр мысымкӏэ кӏагъэ. Мы Кахраманмараш чӏыгусысым тигъэщыӏагъ. Арызы ар дгъэуцун фай. Ар зыдгъэуцукӏэ кӏуачӏэ тиӏэ хъущт. Дунаими нахь мыс къытитыщт. Нахь къимэт сы сӏощтыр къысгурыӏуагъэп, мыс къытитыщт. Лъапӏэу тылъэгъущт. Нтӏэ, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Тӏэкӏуи макъыр зэпыш хуэдэу зыгуэру мэхъури, тэмэму гурыӏуэгъуэ щымыхъуи мэхъур. Адэкӏэ къыпысщэну сыхуейт сэ, мис мыпхуэдэ зыгуэркӏэ. Зати, япэ щӏыкӏэ уэ сыноупщӏынс иджырикӏ, ди цӏыхубэр хасэхэм къекӏуэлӏэн щхьэкӏэ, хасэхэр нэхъыфӏу ялъагъуу, сэ сщӏэрэ хасэм сытым дей пыщӏауэ щытын щхьэкӏэ, хасэ жыдоӏэ, адыгэ зэгухьэныгъэ. Сыт щӏэн хуейр е абы теухуауэ зыгуэрэ влэжьрэ? Дауэ къефшалӏэрэ цӏыхухэр хасэр фӏыуэ ялъагъуу, хасэм и унафэр езбы и унафэ къащыхъуу, сэ сщӏэрэ, мис ахуэдэу нэхъ зыпыщӏэныгъэ куу яӏэн щхьэкӏэ сыт щӏэн хуейр? Хасэхэм цӏыхур нэхъыбэу къекӏуэлӏэным папщӏэкӏэ сэ си гупсысэр си щхьэкӏэ жысӏэнси, зы цӏыхум, зы унагъуэм, зы унагъуэр къэпщта иужьынкӏэ, анэ-адэм убгъэдыхьа иужьынкӏэ, анэ-адэм ипэ дыдэ зыхуейр сыт? И быныращ, и щӏэблэр. И щӏэблэр къигъэхъуну, и щӏэблэр хигъэхъуэну, и щӏэблэм зыкъригъэужьынуэ анэ-адэм и къалэныр аращ. Абы папщӏэ хасэхэм нэхъыбэуэ щӏалэгъуалэр къыдихьэхыну, абы я мотивационыр сытми ар къэбгъуэту хасэм и кӏуэцӏым апхуэдэ лэжьыгъэхэр щекӏуэкӏ хъуа иужьынкӏэ хасэхэм нэхъ гулъытэ хуащӏынущ. Щӏалэгъуалэр, щӏэблэр, сабийр хасэм тыншу кӏуэ хъуа иужьынкӏэ анэ-адэр гуфӏэу абы яужь иту, ипэ иту хасэхэм къекӏуэлӏэнущ. Хасэм къекӏуэлӏа иужьынкӏи хасэ кӏуэцӏым цӏыхухэр сыт хуэдэу жысӏэн, я щхьэ яримыгъэужэгъуу, цӏыхухэр ягу зыщимыгъауэуэ, яхузэфӏэмыкӏын зыгуэрэкӏэ и текъузауэ ятеплъхьэуэ, апхуэдэу убгъэдыхьэмэ, иджыпсту хасэхэм цӏыху къызыхуэпшэсыныр тӏэкӏу гугъущ. Мащӏэ-мащӏэурэ, гулъытэ зыхуащӏыну ӏуэхур утыку ибгъэхьэурэ. Хасэ, дэ ди хасэхэр къапщтэмэ, дэ дыдейр культур хасэ жытӏэнс кӏэщӏу жыпӏэным. Дыдейм дызыхуейр адыгэбзэр, адыгэ псэукӏэ, адыгагъэ, сабийхэм мащӏэми куэдми зэрыадыгэр ящӏэу, тӏэкӏунитӏи сыт хуэдэу жысӏэн, адыгэ гуп хыхьа иужьынкӏэ адыгэу зэрыхыхьэфынур, къызыхэкӏыжыфынур, зэрыхэтыфынур зригъэщӏэнууэ, апхуэдэу лэжьыгъэхэращ нэхъыбэу пщӏэ хуэтщӏу, нэхъыбэу тхуэсакъыу лэжьыгъэу едгъэкӏуэкӏри, ахэр нэхъыфӏ хъуну пӏэрэ жыдоӏэ, абы нэхъ игъэбэгъуэну пӏэрэ жыдоӏэ къекӏуалӏэр. Хасэм мы Европэм ущыпсэу хъуа иужьынкӏэ Тыркум хуэдэкъым, адрей къэралхэм хуэдэкъым. Псоми тхьэмахуэ кӏуэцӏым лэжьыгъэ яӏэу пщэдджыжьым къэтэдж пщыхьэщхьэ хъухункӏэ лэжьыгъэ ӏуэху ирагъэкӏуэкӏыу, абы иужьынкӏэ пщыхьэщхьэм унэм мэкӏуэжхэр. Тхьэмахуэм и кӏэм зы махуэ закъуэ загъэпсэхуу иӏэси, а зы махуэм а хасэм и лэжьыгъэри езым я зэрызагъэпсэхуну. зэманри тӏури абы хагъэхуэн хуейщ. Абы папщӏэ тӏэкӏу гугъу мэхъур. Ау мащӏэ-мащӏэурэ жыпӏа иужьынкӏэ, абы щыгъуэм мы лъэныкъуэм Европэм щыӏэ адыгэ лъэпкъым нэхъ быдэу адыгагъэм гулъытэ хуащӏыр. Зэман къыхамыхыфми, къарукӏэ дэӏэпыкъуэгъу къыпхуохъухэр. Къару щынамыгъэсыфым дей зэман къыхахри, зэманкӏэ къыбдоӏэпыкъухэр. Итӏанэ зыгуэрэ утыку къибгъэхьа иужьынкӏэ, зы ӏуэху сылэжьынущ, сщӏэнущ жыпӏа иужьынкӏэ, хъунщ, тэмам къыбжаӏа иужьынкӏэ, тэмаму къыбдаӏыгъыр. Мы лъэныкъуэр абы теухуауэ нэхъ тыншщ. Ауэ дэ дызыхуейр хасэхэр нэхъри нэхъыфӏыж хъуным папщӏэкӏэ адыгагъэр ялъагъун хуейщ, адыгагъэр зыщӏыпӏэ щалъагъун хуейщ мыбы. Е хасэм къекӏуэлӏэ нэхъыжьхэр абы адыгагъэ зрахьэурэ, абы дэплъейурэ щӏалэгъуалэр апхуэдэу зрагъэщӏэнущ. Ар мыхъумэ, мыбы щыӏэ ди щӏалэгъуалэ гупыр хэкум кӏуэ къэкӏуэжурэ, хэкумкӏэ щыӏэ ди адыгэ лъэпкъэгъум ядэплъейурэ, щапхъэ къытрахыурэ, абы щыгъуэ адыгагъэм нэхъ гулъытэ хуащӏынущ. Абы щыгъуэ ди хасэхэм нэхъ бэгъуэнщ жызоӏэ сэ Емуз. Гупсысэу сиӏэр аращ, си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу, псалъэ псо къыджепӏащ, си къуэш. Нусрэт бейм жесӏэну сыхуейт, уэ жызоӏэ укъыщыпсалъэкӏэ абзэх псалъэкӏэкӏэ укъопсалъэр, ауэ сэ псори къызгуроӏуэ хъарзынэу. Си гугъэмкӏэ уэ тӏэкӏу нэхъ Къэбэрдейм нэхъ ягурыӏуэну жыпӏэу нэхъ къэбэрдей псалъэкӏэ укъэпсалъэу къысфӏощӏыр. Сэращ мыхъур си гугъэмкӏэ, сэ нэхъ нэхъ сэри тӏэкӏу мо шапсыгъ абзэх псалъэкӏэу тӏэкӏу апхуэдэу жысӏэу щытам нэхъ тэмэму бгурызгъэӏуэфынут, къысхуэбгъэгъунщ. Аращ ди бзэр зэрыхъур тӏэкӏу йощӏэкъуауэ. Иджыри мо хасэхэм теухуауэ упщӏэ уэстынут. Дауикӏ, уэ Тыркум щыӏэ федерацэм уритхьэмадэ нэхъыщхьэщ, куэдӏийм куэдӏийм гу лъыботэр, ӏэмал имыӏэу ущогъуазэр. Иджы хасэ жаӏэри, адыгэ хасэм зи мыкӏуауэ, езыр адыгэу, нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу дэ къыдоупщӏ ар. Дэ уей, мис Мараш е модрей хасэм дыкӏуэнутэм, си быныр абы сгъэкӏуэнутэм. Жеӏэри мыхуэдэу ар зи ямылъэгъуауэ макӏуэри, сыт жи хасэм адыгэбзэ щыпсалъэххэкъым. Сэ сщӏэм, езыр-езыру ауэ зы локал, зы къэхьвэхьанэ кӏуа хуэдэу щоси зэбгрожыж. Языныкъуэми щӏалэгъуалэм абы джэгу щыӏэу щытым, сэ сщӏэмыгъуэрэ, хьэлывэ, лэкъум, хьэлуш ягъажьэу ахуэдэ гуфӏэгъуэ тӏэкӏум щхьэкӏэ е фестиваль хуэдэу, абы щхьэкӏэ кӏуэуэ фӏэкӏ нэгъуэщӏ зыгуэр хасэм къыпкърахыну ягу къэкӏкъым. Арщхьэкӏэ а джэгум хуэдэ къэпсу джэгури пщӏэ иӏэщ, джэгурикӏ, къафэрикӏ, дэтхэнэ зыми мыхьэнэ хъарзынэ иӏэщ дэ ди адыгэм дежкӏэ, ауэ бзэр нэхъыщхьэу щытхэм ящыщщ бзэр, хабзэр. Нобэрей зэманым зэрыдекӏум хуэдэу щӏалэгъуалэм уабгъэдыхьэн, щӏалэгъуалэм эмпати къурмыш пщӏыуэ дэ ди хасэхэр апхуэдэу щытын щхьэкӏэ е щыт. Абы теухуауэ сыт къыджепӏын? Сыт хуэдэу зэрыщытын хуейхэр щӏалэгъуалэр абы къешэлӏэн щхьэкӏэ сыт хасэхэм ялэжьын хуейр? Уэла, упщӏэ къинкӏэ укъысэупщӏыгъ. Джэуап ептыныр къулай дэдэп мы къэпӏуагъэр. Къинэ тиӏэр ары. Зэ зы дакъэ мысалэ къысэшти, сэ ӏэлэхэмэ я макъэ зэпысыупщӏынзы етӏуанэ сыкъэкӏуэн. Затым еупщӏи, зы дакъэкӏэ сыкъэкӏуэнущ. Ара, Зати, уэ нетӏэ къыжыпӏахэм тӏэкӏунитӏэ зыгуэрэ кӏэлъыдзыжын хъуа нэужьынкӏэрэ фэ фи дежым Европэм щыӏэ адыгэр псом хуэмыдэу къапщтэу щытым, сэ къызэрысщыхъумкӏэ, абыкӏэ щыӏэ тыркухэр хэхэс хъуауэ абы ис Европэм, тырку лъэпкъым щыщыр. Дауикӏ, тырку къэралыгъуэр абы къащхьэщож я бзэр яхъумэжын щхьэкӏэ. Ахэр фолъагъури, фэри Тыркум фикӏащ, ауэ фэ фыадыгэщи, адыгэбзэр хъумэн хуейщ, дэри ди бзэр тхъумэжынщ жывоӏэри, сэ къызэрысщыхъумкӏэ, нэхърэ нэхъ гууз-лыуз фиӏэу ди бзэр е ди хабзэр тхъумэжарэ жыфӏэу дэ ди Тыркум ис адыгэм нэхърэ Европэм ис адыгэхэр нэхъ фызкъуэту, нэхъ абы фелэжь хуэдэу къысщохъур. Дауэ уеплърэ ар апхуэдэу щыт хьэмэрэ сэ сыщыуэу пӏэрэ? Нтӏэ, пэжщ, узахуэщ Емузым. Иджы абы Тыркумкӏэ щыӏэ ди лъэпкъэгъухэмрэ мы Европэм щыӏэ ди лъэпкъэгъухэмрэ зыхуэбгъадэмэ, абы сыт къыхэкӏыр жыпӏэмэ, мыбы етӏуанэу диаспорэ мэхъу мыр, етӏуанэу хэхэс щӏыгу мэхъур мыр, мыбы щыпсэу адыгэхэм сатопсэлъыхьыр. Абы папщӏэ фӏы дыдэу къыбгуроӏуэр адыгагъэр зиӏысыр, адыгэ лъэпкъыр зиӏысыр. Мыбыкӏэ ущыӏэ хъуа иужьынкӏэ нэхъыбэуэ цӏыхур зэгупсысыр адыгагъэращ. Адыгагъэм щӏегупсысыр сыт жыпӏэмэ, мыбы щыпсэу ӏэджэ хамэ лъэпкъ щыӏэс, нэмыцэм яхэсу Европэм щыӏэхэу. Ахэм уахэт хъуа иужьынкӏэ дэ абы нэхъ нэхъ ди гуапэу, ди гур щабэ ищӏыуэ тлъагъур, зыхэтхыр сыт жыпӏэмэ, зы адыгэ цӏыху адыгагъэр зэрихьэ хъуа иужьынкӏэ абы пщӏэ егъуэтыр, абы пщӏэ къыхуащӏыр, абы цӏыхуфэ къраплъыр. Мыр гъэщӏэгъуэну зыгуэрыс. Сытым дей ирехъу сэ жысӏэр, ди адыгагъэр зыщыдмыгъэгъупщэу, ди адыгагъэр зетхьэу, адыгэ хьэл-щэныр тхэлъыуэ цӏыхухэм дахэтын хуейс, цӏыхухэм дахыхьэн хуейс. Ди закъуэу дыпсэун дыпсэун хуейкъым. Цӏыхухэм дахэту, цӏыхухэм даригъусэу, арщхьэкӏэ дыадыгэу адыгэ хьэл-щэн зетхьэу дахэтын хуейс. Абы щыгъуэ пщӏэ егъуэтыр, абы щыгъуэ пщӏэ догъуэтыр. Мыбыкӏэ щыӏэ адыгэхэр абы папщӏэкӏэ тӏэкӏу нэхъ насыпыфӏэу собжыр сэ, икӏими нэхъ гулъытэ ящӏ, икӏими нэхъ зыгуэрэ яхузэфӏэкӏынууэ гугъэ утыку къралъхьэ. Зытетыр аращ, Емуз. Тхьэмадэм къигъэзэжащ си гугъэмкӏэ ар дгъэгувэн. Фӏыӏейщ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Нтӏэ, Нусрэт бей, нетӏрей упщӏэр иджыри зэ къытызогъэзэжри, мис а упщӏэ гугъур хасэхэм цӏыхур ешэлӏэн. Щӏалэгъуалэр псом хуэмыдэу езбы я нобэрей дуней тетыкӏэм, нобэрей я менталитет жытӏэн. Абы темыхуэ хуэдэу, дэ ди адыгэ хабзэ ди зэхэтыкӏэрикӏ щӏагъуэ дызгурымыӏуащэ хуэдэу щытщ. Ар къешэлӏауэ хъун щхьэкӏэ сыт ар лэжьын хуей? Ахэм и гугъу къытхуэпщӏам арат. Тыркум ис хасэхэри, диаспорэм, адрэ диаспорэмэ я хэт хасэхэри яӏэ къифэрэмкӏэ мэлажьэх. Адыгэ гу тӏэкӏу заифы зыхъукӏэ, зы тӏуалъэ укъихьэныр къины мэхъу. Зэдэӏэпыӏэн, узэдэлэжьэн мыс тиӏэп тэ. Цӏыфхэр зэкӏэ шъхьафитых. Зэкӏэ тэ тыадыгэм мыхъун шэнэ хэты ары. Зы тӏуалъэ укъимыхьэу, зы зы гупшысэ умыщыӏэу зыгори фэшӏэнэу щытэп. Арызы адыгэ хасэхэр япэ ягъэуцу, етӏуанэ къахьвэхьанэм фэдэ мэхъужьызы цӏыфым локалым фэдэ мэхъузызы зыгори хъурижьырэп. Арызы адыгэ гупшысэр цӏыфмэ ягу ибгъэхьан фай. Джыр сянэ сигъэшӏагъэп, сибзэ сятэ сигъэшӏагъэп, зэзгъэшӏэшъурэп яӏо. Сэ ахэмэ зы мыс яфэсэгъэлъэгъу. Гъэрекӏо дунаим янахь адыгэ дэгъу тӏуи зыгорэм зы плакет еттыгъагъ. Ыцӏэ Къубан, сигъусэ Холландам дэс, Кфар-Камэм къыщыхъугъ, Холландам щеджагъ, мухьэндисы хъугъэ, инженери хъугъэ. Етӏуанэ тиджарэтым иужы ит, мадэн тиджарэт ешӏэ. Ишӏагъэр зы холландалы пшъашъэ горэ къищагъ. Къищагъэмэ, мыр адыгэ ишӏыгъ, быслъымэны ишӏыгъ, адыгэ ишӏыгъ. Яӏо быслъымэны зэрэхъугъэ къыдгурыӏуагъ яӏо, адыгэ сыдэущтэу ишӏыгъ. Адыгэ хабзэ ригъэшӏагъ, адыгабзэ ригъэшӏагъ, адыгэ культурым пае ятхыгъэ тхылъхэмэ зэпсэуми яджагъ. Адыгабзэри, адыгэ хабзэри адыгэ къэхъугъэмэ нахь дэгъоу ешӏэ. Етӏуанэ ӏэлыбгъу къыфэхъугъ. Бгъуми зэпсэуми адыгабзэ яригъэшӏагъ джа холландалы нысэм. Унэ кӏоцӏым адыгабзэкӏэ щэгущыӏэх. Сӏуагъэ, зы унэгъу адыгэ яӏэп, ямыӏэ бэтми, угу зириплъхьэкӏэ мыр мэхъу. Арызы адыгэ. Адыгэ гур цӏыфмэ ягу зимылъхьэкӏэ мыр хъурэп, къины мэхъу. Етӏуанэ диаспорэм удэсэу сыды уфэдэми ассимиляцион мыхъуным упэуцошъущтэп. Къэралыгъу уимыӏэу дунаим утетышъущтэп. Адыгэ дунаим ис адыгэм зэкӏэ якъэралыгъу яӏэныр, шъхьафитэу зы къэралыгъу яӏэныр ягупшысэ хъун фай. Джай уегупшысын фай. Джары сэ къэсӏошъущтыр джырэкӏэ. Упсэу, упсэу, уей, псалъэ псо къыджепӏам. Ауэ и лъабжьэр плъыжькӏэ щӏэтхъэн хуей жыхуаӏэм хуэдэу къыхэзгъэщыну сызыхуейр къэралыгъуэ димыӏэу дызэрыщытыр жыбоӏэ, пэжщ. Къэралыгъуэ диӏэу щытатэм дэтхэнэ зыри нэхъ тэмэму дгъэпсыфу, нэхъ дызкъуэтыфу, ди бзэри нэхъ хъума хъууэ, мис а ассимиляцион жыхуэпӏэ, хэшыпсыхьыжын жыхуэтӏэр къыдэмыуэу ахуэдэу дыпсэуфынут. Ауэ гугъуехь дыщӏыхэтыр, мес фэ ныджы хасэхэм и тхьэмадэхэр, нэхъыжьхэм псом хуэмыдэу дэ дыщогъуазэ, гугъу ӏей фохь фи унагъуэм фыкӏэлъымыплъыжыфу. Цӏыхубэр мыбы къытефшэн щхьэкӏэ, адыгэу дыкъэнэжын щхьэкӏэ, дэтхэнэ зы ӏуэхуми фыпыщӏэувэу гугъу зывогъэхьыр. Тхьэм псапэу къывитыж. Нетӏэ щапхъэу къэпхьар а Голландэм, моткӏэ Израилым, сэ сщӏэрэ, икӏи уадыгэу, икӏи умусумэну жыхуэпӏахэр, мыхэр хъуэпсэгъуэщ Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Дэ зыгуэрхэр хъуӏым е тхуэщӏӏэм жыпӏэу Укъэувыӏэ хъунукъым мы ӏуэхум, дауикӏ, укъикӏуэт хъунукъым. Хэтикӏ нобэ тхьэмадэу щытым пщэдей а хасэм и лэжьакӏуэщ, нобэ хасэм и лэжьакӏуэу щытым пщэдей хасэм и тхьэмадэщ. Зэрыжаӏэу къалэныр гъуэрыгъуэу едгъэкӏуэкӏыу псомикӏ ахуэдэ къалэн ди пщэ дэлъыжу адыгэу укъэнэн щхьэкӏэ уи гуми уи псэми ар сытым дежми хэпщауэ щытын хуейуэ сэ къызолъытэр. Мыдрейуэ тӏэкӏу фезгъэзэшами сщӏэӏым ныщхьэбэ. Зати, уэ ныбжесӏэну сыхуейт ди нэтыным и кӏэух псалъэу ныщхьэбэрей ӏэнэ хъурей нэтыным къеблэгъа ди нэтын еплъхэм, ди цӏыхубэм яхуэгъэзауэ зыгуэр жыпӏэну ухуейтэӏэ? Сыт яжепӏынт ахэм и кӏэухыу? Емуз, Тхьэразэ къыфхухъу, си къуэш, ныщхьэбэ мы хуитыныгъэ ди гупсысэ жыдыбгъэӏэну хуитыныгъэ утыку къызивгъэхьам папщӏэкӏэ, ныщхьэбэрей ди ӏуэху дызытеуэршэрыхьам купщӏэр сыт жыпӏэмэ, мы гуауэ къэхъуаращ мы щӏыхъея ӏуэхур. Дунейм ехыжа псом Тхьэм рэхьмэт лъапӏэ къарит. Абы бауэ гуауэ къызылъыса цӏыхухэм Тхьэм псынщӏэ ящищӏ, Тхьэм гущӏэгъу къахуищӏ. Дэ Европэм щыӏэ адыгэхэр, мы Европэмкӏэ щыӏэ хасэхэр мы ӏуэхум теухуауэ нобэ дыкъыздэсар мыхъуу, ныджы нэужьынкӏи а ӏуэхум теухуауэ дэ тхузэфӏэкӏ зыгуэрэмкӏэ дэӏэпыкъуэгъу дазэрыхуэхъунур язгъэщӏэну сыхуейщ псоми, фи ӏэ къэкӏуэ зыгуэрэкӏэ дадэӏэпыкъуну. Ди адыгэ лъэпкъыр сыт хуэдэуи ирехъу, дуней дэнкӏэ щыпсэуми зы гузэвэгъуэ хъуа иужьынкӏэ псори дызэгъусэу нобэ мы ӏуэхур зэрырагъэкӏуэкӏам хуэдэу, зэредгъэкӏуэкӏым хуэдэуэ, гузэвэгъуэ псоми ди адыгэ лъэпкъыр зэгъусэу длъэӏэсыну Тхьэм насып тхуищӏ. А ӏуэхум телэжьыхьа нобэ къэсыхункӏэ гузэвэгъуэм кӏуэ къэкӏуэжу зэман тезгъэкӏуэдам, ахъшэ тезгъэкӏуэдам, трагъэкӏуэдар Тхьэм минрэ бэгъуау къаритыж, гугъу ехьахэм я гугъуехьыр Тхьэм псапэу къаритыж, си къуэш. Цӏыхур нетӏэ щӏэдзам жысӏащ, дэ жыжьэу дызэрыщыӏэм папщӏэ псоми дынэсыфкъым. Дэ тхузэфӏэкӏыну мыбдежым щызэфӏэдгъэкӏыуэ зэрытхузэфӏэкӏым хуэдиз абыкӏэ щыӏэ ди тхьэмадэхэм ялъэдгъэсу ахэми зыхуэзэнур, зылъагъэӏэсынур езым ящӏэжыуэ, ди ӏуэхуми адыгагъэ хэлъу, ди псэукӏэри дыадыгэу дыпсэуфыну Тхьэм насып тхуищӏ. Тхьэм иджы нэужьынкӏэ мыпхуэдэ гуауэ димыгъэлъагъукӏэ, адыгэ лъэпкъыр дунейм тет псор дызэгъуэтыжауэ, дызэцӏыхуу, дызэгъусэу тлъагъуну Тхьэм насып тхуищӏ. Тхьэм угъурлы пщыхьэщхьэ дахэ къыдит. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, уи хъуэхъу дахэр Тхьэм псоми къабылу тӏих. Бажэ Нусрэт, уэ сыт яжепӏынт ныщхьэбэ мы дэ ди нэтыным кърихьэлӏахэм, къеплъахэм, дяпэкӏэ къеплъынухэм, адыгэ цӏыхубэм яхуэгъэзауэ сыт хуэдэ зыгуэрхэр къыджепӏынт? Уэлай, Затым дэгъу хъуэхъу къишӏыгъ, тхьаегъэпсэу, тхьэразэ къыпэхъу. Къэпӏуагъэр къысгурыӏуагъэп, къысгурыӏуагъэ дэдэп. Зэ нахьэ къэпӏожьымэ, нахь дэгъоу сыкъедэӏущт. Хъунӏа, хъунӏа ныбгурызгъэӏуэнс. Ныщхьэбэрей ди нэтыным къеплъахэм, кърихьэлӏахэм, bu akşamki yayınımıza bizi izleyenler, internetten izleyenler sıt yajep'int, ne söylemek isterdiniz programın sonunda insanımıza, camiamıza sıt yajep'int жысӏэу аращ. Алахьым хъайр къарет, зэрэ адыгэхэр ярэщымыгъупш, адыгэ гугъ, адыгэ байракъыр къараӏэт, зэрэ адыгэхэр пае ягу яӏэтынэу gurur duymak. Сыдэщтэ къэсӏощт ар? Нтӏэ, дригушхуэн. Зригушхуэн, орэгушӏох о зэрэадыгэхэр. Етӏуанэ хасэхэмэ оракӏох, зэрэгъусэх, къэщэн мыстымкӏэ адыгэ пшъашъэхэр, адыгэ малъхъохэр орэхъух, адыгэ хэкум оракӏох, адыгэ тхылъхэмэ ярэджэх, адыгэ тарихъи, адыгэ культурэр къэзыӏорэ, къэзытхырэ тхылъхэр бэ хъугъэ. Тэ тиуахътэм тарихътэ Кавказ яӏэу Исмаил Бэркъукъум итхыгъэ зы тхылъ закъу тиӏагъэр. Ар Къурӏаным фэдэу мыст еттыщтыгъ, джай теджэщтыгъ. Джы зэбгъэшӏэ уиӏасэмэ интернетыми адыгэ культурэр, тарихъыр огъоты, тхылъи огъоты, бэрэ ерэджэх, яшъхьэ къырикӏуагъэр ярэдж, ягу къэралыгъу тиӏэн фай, тыи дунаим исым фэдиз цӏыфым къэралыгъу яӏ, тэ къэралыгъу тиӏэп яӏо ягу рарагъахь. Джары къэсӏощтыр. Тхьауегъэпсэу уи Беязыт. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Сэри зыфхуэзгъэзэну сыхуейт ныщхьэбэ Нусрэти, Зати, фи ӏуэху къэвгъанэ, зэман тхухефхри, ныщхьэбэрей ди ӏэнэ хъурей нэтыным зыкъревгъэхьэлӏащи, абы ехьэлӏауэ, абы теухуауэ фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ, Тхьэразэ къыпхухъу. Ди нэтыным ныщхьэбэ кърихьэлӏахэрикӏ, къыдэплъахэри, дяпэкӏэ къыдэплъынухэрикӏ Тхьэразэ къыфхухъу, фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏыр. Аращи, ди нэтыным и кӏэм нэблэгъащ, абдежым хуэм цӏыкӏурэ ди нэтыныр зэхуэтщӏыжынщ. Псорикӏ узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Зати, сэлам гуапэ къосэты ори, Тхьэм сэламэт къуит. Нэӏимазэри мыбарек орэхъу. Тхьэм насып тишӏымэ байрамым тылъыӏэсын. Тылӏагъэхэмэ рахьмэт къерет, къэнагъэхэмэ сэламэт къерет. Си джащтэ хъохъу къэсӏон тӏэкӏу дыдэ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ. Тхьэм фи лъэӏу лъапӏэр къабыл ищӏ. Псо.